kali ini aku mau bikin obat batuk untuk si nenek ya. Ini ada jamur yang kayak gini, nggak tahu namanya. Dan juga ini merah, ini kayak buah kismis tapi nggak tahu entah iya entah bukan, tapi memang mirip kismis ya. Dan kemudian buah pir ya. Yuk kita simak gimana cara aku membuatnya. Ini kita rendam dulu ya, seperti ini. Kita rendam selama kurang lebih 1 malam lah. Nah ini kita tutup ya, ini aku rendam 1 malam. Nah ini teman-teman semua, setelah aku rendam 1 malam hasilnya seperti ini ya. Nah ini sekarang aku mau cuci ya teman-teman, aku mau cuci dulu. Terus kuning-kuningnya ini aku mau buangin ya, tuh kuning-kuningnya itu aku mau buangin. Sekarang aku mau cuci dulu teman-teman, aku mau taruh di sini ya. Nah, ini kebanyakan ya, ini kuning-kuningnya ini aku mau buang aja pakai pisau ya. Seperti ini kita buangin aja tuh, ini nggak apa-apa yang ini. Nah kalau kita sudah cuci bersih ya teman-teman, kita harus bilas sampai 2 atau 3 kali ya. Kita bilas lagi aja biar bersih. Setelah itu ini buah per yang mau kupas ya, untuk dicampurkan ya. Saya mau kupas 2 ya, saya mau kupas 2 ini. Nah ini setelah itu buah pirnya aku potong-potong ya teman-teman. Ini sangat bagus untuk obat batuk ya, jamur sama ini ya, sama buah pir, dan satu lagi nanti ya. Nah kita potong-potong seperti ini ya. Kemudian kita kasih ini ya. Ini semacam apa ya, kismi tapi kering merah gitu ya, kayak anggur kering gitu. Kemudian kita siapkan air sebanyak ini ya teman-teman. Lalu kita masukkan aja ininya, buah pirnya ya, kita masukkan semua ya. Nah kemudian jamur ya, aku nggak masak semua karena terlalu banyak, jadi aku kira-kira aja lah. Ini sudah cukup ya. Kemudian ini kita masukkan ya. Setelah itu kita kasih gula batu ya, kita kasih gula batu. Karena aku nggak ada gula batu, jadi aku pakai
gula putih biasa ya. Aku pakai gula putih segini aja. Ini terlalu banyak karena mereka tidak makan tidak makan manis ya. Sebaiknya ini gula batu memang ya yang paling bagus. Jadi ini aku pakai gula putih aja karena nggak ada ya. Kemudian kita tutup dan kita masak. Kita masak boleh pakai panci biasa, boleh pakai presto juga boleh, pakai wajan juga boleh ya. Kalau pakai presto kita masaknya lebih cepat ya, cuma sekitar 10-15 menit ya. Nah ini teman-teman hasilnya tuh. Ini kalau punya sakit batuk makan